bacando utang indah tabayi sainggo randa bana pandangan Tuhan Allah jale tadape batenggang bansai denai pulonan Tuhan sorakan dua kali kanai denai jadinya piti tadape dihino pulo takapiti bodi denai mangkonyo denai coba manyalang tapi padi bana nantagau dinanalai kini Tuhan indahkan tapi padi bana nantagau dinanalai kini Tuhan indahkan jiko indah dape dialah tapi jandenai bisa bujuo sampai kita tak bakal lamaan dulu ketika tuanan susah kadiri denai tuan mangadu ndak ada sangko coy kopadi balasan Tuhan kabake diri denai ko doa Yesus den bari babale jo kato saki takapiti bodi denai mangkonyo denai coba manyalang tapi padi bana nantagau dinanalai kini Tuhan indahkan tapi padi bana nantagau dinanalai kini Tuhan indahkan jiko indah dape dialah tapi jandenai bisa bujuo namanya utang pasti
sentuhan kabake diri denai ko doa Yesus den bari babale jo kato sakit